Hallgrímur stóðsendingasti leikmann í bestu deildinni, bara hvernig var að bara heyra þetta? Bara stoltur, mikill heiður. En það verið gaman að ná 14 og slá metið, en þetta bara mjög gaman. Var sækjum það ná ekki slá metið? Já, og sérstaklega í síðasta leiknum sem að bjóð til einhver færi, en það bara kemur tímabil eftir þetta tímabil. Svona stutt síðan tímabili kláraðist, hvernig bara svona horfir þetta tímabil við þær? Bara allt í lagi, maður svona ímislegt sem maður sáttu við, en auðvitað vonbrigði að vera í neðrhlutanum í deildinu og ná ekki þeir markmið sem við ætlum okkur þar, en bara svona heilt yfir fínt season. Alls konar svona kannski jákvætt líka, komist í bikarúrslit í fyrsta sinn í mjög langan tíma, var langt í Evrópukeppni og það er svona kannski það líka. Já, eins og ég sagði einhvern tíðan áður að þetta, hérna, þegar maður horfir tilbaka eftir kannski 1-2 ár og horfir á tímabil heilsinni, þá kannski hefði maður ánægður, en auðvitað svona í mómentinu þegar deildi var að klárast, þá hefði maður auðvitað vilja vera ofar þar, en bikarúrslit og þriðjum fyrir Evrópu á móti risa liðið þar, þá bara auðvitað gaman og góða minningar sko. Slóst nú metsamt í sumar og spilaðar hvað flesta leiki samfleitt bara í sögunni efstu deild, bara hvernig fórst það því? Ég bara veit það ekki sko, ég hef alltaf verið mjög happy með meiðsli og í rauninni aldrei meiðst og ekki neitt alvarlega, hann eða vonandi heldur það bara áfram, við erum talað sem minnst um það, svo veit ég sem það ekki. Var skemmtilegt meta að ná því? Já, bara mikill heiður, auðvitað, þannig að vonandi næ ég bara að bæta enn fleiri leikjum við sko. Bara einhvern svona fyrir næsta tímabil, hvað viltu sjá bara hvað að gera á næstu leikti? Ég vil auðvitað að berjast titilinn og fara aftur í úrslit og vinna hann, þannig að við þurfum bara að sjá hvað gerist á leikmannamálum, ég veit ekki hvað ég verið áfram með og hver ég koma, við erum komið með einn góða leikmann, Hans Viktor, þannig að já, en auðvitað vil ég bara berjast á toppnum. Ánægður að sjá Hans Viktor er mættur? Já, hann er stór, góður á boltanum og bara mjög góður hafsend og ég held að það eru fleiri lög eftir honum og það er bara gott að einhverjir leikmann séu farnir að velja að káa hérna fram yfir önnur lið, þannig að það sýnir bara á hvaða stað við erum komin og við viljum bara fara að sýna líka með að berjast á toppnum. Takk fyrir þetta, Grímur, svo gangi vel. Já, takk.